มีโอกาสที่จะทำธุรกิจที่จะเติบโตในด้านธุรกิจกับไนจีเรียมากนะคะ Today, before joining this boat cruise, I realized Thai people are friendly people. Almost every participant in this reception have taken a picture with me. I was so excited with the kind of love you have in your hearts. And I believe by the grace of God, I won't disappoint you on this project. Secondly, I've got a lot of gifts, a lot of medication that people said I should try it. If you try it, recommend for your people in Nigeria. I can tell you that you have a very big market in Nigeria. The population of Nigeria is about 230 million people. If this medication is highly genuine, if it can solve many problems that you people have recommended, I can tell you that the billions of dollars is waiting for you in Nigeria. Thank you very much. ท่านบอกว่าทุกท่านคนไทยเนี่ยน่ารักมากมีน้ำใจที่ดีมากแล้วทุกคนเนี่ยก็มาขอถ่ายรูปกับท่านก็ชอบมากตรงนี้ค่ะแล้วก็ท่านบอกว่ามีนักธุรกิจหลายท่านที่บอกว่าจะส่งผลิตภัณฑ์สมุนไพรไปรักษาโรคต่างๆในไนจีเรียแล้วท่านบอกว่าถ้าคนไนจีเรียเนี่ยซึ่งมีประชากร200 กว่าล้านคนเนี่ยค่ะคนที่ป่วยนะคะได้รับการรักษาจากสมุนไพรของไทยรับรองว่ามีเงินเป็นล้านๆเหรียญคอยอยู่ค่ะจากการทำสมุนไพรแล้วก็การรักษาคนไนจีเรียค่ะ We need your expertise to assist us in Nigeria. We know Thailand is one of the developing countries in Asia, and with your expertise, you can gain a lot from Nigeria, and Nigeria can gain a lot from Thailand. I will appeal to your government. They should not have the mindset of the negative image people portray to our dear country. Not every Nigerian people are bad. We have many good Nigerian people who have a good heart, who believe in integrity, who believe in honesty. So I can assure you, with this project, you won't regret it at the end of the year. Thank you very much. ท่านบอกว่าสิ่งที่เคยได้ยินที่คนไทยได้เคยได้ยินมาว่าคนไทยคนไนจีเรียเนี่ยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีเป็นธุรกิจคือไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นะคะท่านบอกว่าไม่จริงคนดีๆก็มีเยอะนะคะคนดีๆก็มีเยอะงั้นต่อไป Wait, almost 230 million people as a population. Our own population in Nigeria. Nearly 230 million. Yes. ก็ประชากรไนจีเรียเนี่ยมีเกือบจะ230 ล้านคน เพราะฉะนั้นถ้าไปทำธุรกิจที่ไนจีเรียเนี่ยไปฉลุยแน่นอนค่ะ งั้นอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์แปลเป็นอังกฤษนิดหน่อยไอ้ท่องถูกโอเคผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ตั้งบริษัทขึ้นในไนจีเรียร่วมกับอิบากานีอาดามถึง2 บริษัทที่1คือเราจะเปิดไทยไนจีเรียนเทรดเซ็นเตอร์ขึ้นที่เมืองเลกอสแล้วเราจะให้เป็นศูนย์กลางสินค้าไทยเพื่อขายไปยัง54 ประเทศทั่วทั้งทวีปแอฟริกานะครับโอเคตอนนี้ดร.วรกรเปิดบริษัทที่ไนจี